1,13,000 foijjonto héndilla Ruáingga ókkol Bangladecór mazé Bormáttu aiccé de híinore UN or torfóttu aros goijjé héndilla gór duar baní dibálla buli hoiyénar. Ar Bangladecór hókumotoré aros goijjé de híinore kessú hóbor loiyénar. Ar hás gorí ene NUG hókumotor torfóttu hámla goríne 100 foijjonto militeri moot óiye aró cót cót militeri gáil óiye de híinor kessú hóbor loiyénar. NUG hókumotor torfóttu héndilla ziín kudurotir musibot óiyenar ziín búsar giyé de asé, éçe héndilla hono homan 5 biliyon foijjonto Bormá thiañ modot goijjé buli hoiyéne elan goijjé de híinor kessú hóbor loiyénar. Ar European Union or torfóttu héndilla hono homan militeri sáñse pabonti lagaiyé de híinor 135 zon foijjonto militeri zimmadar ókkolore híinor kessú hóbor loiyénar. Ar hás gorí ene héndilla ASEAN decór miting or mazé hás gorí ene héndilla hono homan New Zealand or torfóttu modot goríbo hoiyé de híinor kessú hóbor loi onorar hañsé házir óiyi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Brother bái, beggún bála asón? Alhamdulillah, bála asón, bála asón. Aijja óilde 30 tarík, 4 mac, 2025. Brother bái, hás gorí enar Arkanor bútottu noiya báfe refuji ókkol héndilla Mog bagiye zulum gorí ene héndilla Busidongottu de Monduttun kessú kessú Ruáingga ókkol héndilla din bodin aánor duara héndilla kessú Malaysia aigói, ar kessú Thailand, ar kessú Indonesia, ar kessú héndilla Bangladecór mazé. Tokriban bout Ruáingga ókkolore héndilla Mog bagir dalal só Ruáingga só mili enar beci beci manúic ókkolore besahara banai félaiye, gór sára banai félaiye, bari sára banai félaiye, ar kessú kessú manúicore Bangladec foóñsai diye, ar kessú kessú manúic ókkol Thailand, Malaysia ókkol foóñsai diye, héndilla kessú manúic 1,13,000 foijjonto héndilla Bangladecór mazé hosto gorí ene héndilla murar laine, yatoba doriyar farir laine héndilla gorí hosto gorí 1,30,000 foijjonto Ruáingga aiccé de híinore aijjó foijjonto héndilla gór duar baní no de buli hoiyénar. Héndilla toitta afatotor mazé héndilla ziín mosót madrasa asé, híinor mazé bec bák táke ar kessú ekana uccé re uñzi táke ene héndilla gorí ene zindigi gorér de híinore Bangladecór hókumotoré aros goijjé, zoldi tui zoldi manúic híinore gór ókkol baní dibálla, aró sáñte sáñte taráre modot goríbálla buli hoiyéne aros goijjé de héndilla yó dahá zar. Brother bái, hás gorí ene 1,13,000 manúic aiccé de héçe bútore héndilla 29,607 femili foijjonto héndilla manúic ókkol asé buli hoiyénar. 29,607 femili manúic ókkol héndilla gór sára, oinno zagar mazé héndilla madrasa de oinno oinno zagar mazé ekana uccé gór mazé asé de héndilla manúic ókkol híinore zoldi tui zoldi ar modot goríbálla UN or torfóttun hás gorí taráre gór ókkol baní diyanar serang ókkol goríbálla buli hoiyéne tarár torfóttun elan gorér de héndilla yó dahá zar. Ar Arkanor bútore zoldi tui zoldi Bormar bútore zedún héndilla manúic ókkol duk fadde asé, tará yó zoldi tui zoldi UN or torfóttu modot goríbálla buli hoiyéne aros goijjé de, UN secretary re aros goijjé de héndilla yó dahá zar. Brother bái, ar sáñte sáñte hás gorí enar Bormar bútore héndilla militerir torfóttun héndilla 223 cán foijjonto cóor ókkolor mazé, 223 cán foijjonto cóor ókkolor mazé héndilla 4000 or uore uore ki bainné, gáñthi ókkol bainné de, híinor mazé hás gorí enar NUG de PDF or torfóttun héndilla tará duni tim mili enar héndilla hámla ókkol gorónor duara héndilla militerir torfóttun 100 foijjonto militeri ókkol gotá háilla hítara mari félaiye, aró héndilla cót cót militeri ókkol héndilla salan taranor duara háiye, aró héndilla beci beci militeri ókkol gáil óiye enar héndilla dórfarar de. Híinore hás gorí enar din bodin héndilla muúntu hámla gorát tákibo. Zodi militeri zetódin uorar hámlare bonno goré, hás gorí enar uottún ziín jet loi enar helicopter loi penilla hámla ókkol gorónor duara ziín pablik ókkol mari félaidde asé, híinore zetódin bonno goré, etódin foijjonto héndilla NUG r torfóttu de héndilla PDF r torfóttu din bodin mumikká hámla ókkol gorí ene héndilla militeri ókkolore Bormattú fúrai félaibolla buli hoiyéne tarár torfóttu kucíc gorér de héndilla yó dahá zar. Aró sáñte sáñte tará hoitó sádde Bormar bútore militeri zibá pawar asé, pawar ibáre thikaitó nodiyum hámaka, ibár cíñor foijjonto ári enar oinno decé dák ói de héndilla gorí kucíc gorí enar tarár torfóttu din bodin hámla ókkol goríyum buli hoiyéne héndilla NUG r torfóttu de héndilla PDF r torfóttun elan gorér de héndilla yó dahá zar. Brother bái, aró sáñte sáñte hás gorí enar zibá Bormar bútore NUG zibá parti asé, ítarar torfóttun hás gorí enar héndilla kudurotir musibot óiye de zaga híinor mazé ítarar nam de hás gorí enar Segga, Mandalay, Naypyidaw, aró héndilla cóor foijjonto, sarigán foijjonto cóoror mazé tará modot goríbo buli hoiyéne héndilla NUG hókumotor torfóttun héndilla Bormá thiañ 5 biliyonor uore foijjonto thiañ ókkol modot goijjé buli hoiyéne ítarar torfóttu elan gorér de héndilla yó dahá zar. Aró sáñte sáñte tará héndilla UN or website or mazé yó tarár torfóttu héndilla lekaleki gorí enar fura duniyare daháibo, foóñsaibo hoódde héndilla yó dahá zar. Brother bái, hás gorí enar aró héndilla European Union or torfóttun ziín hás gorí enar Bormar bútore militeri ókkol jenosaid goijjé, ar fura koumoré jenosaid gorédde asé, Rohingyaré jenosaid goijjé, yá baade oinno oinno koum ókkoloré jenosaid gorédde, din ba din hámla ókkol gorí manúic ókkol mari félaidde, híinoré joldittú joldi no rukédde nolla bóli hoóne, European Unionor torfóttun héndilla yar agottún héndilla cáccá pabondi lagai diya asé. Already aró muúntu ek bosórolla bóli hoóne héndilla taráre cáccá pabondi lagai der, héndilla tarár visa, passport, oinno oinno sis ókkol héndilla ene amar cáccá pabondi lagai der. Ar tará business olla ene, ar oinno oinno dec loi ene ze business ókkol goré, business homi, zeto homai félaidde. Inor babote hás gorí enar European Unionor torfóttun zeto din foijjonto military maramari bonno goré, decor mazé jenosaid gorédde inore bonno goré, eto din foijjonto taráre héndilla cáccá pabondi lagai diya táikkon bóli hoóne tarár torfóttun elan gorédde héndilla yó dahá zar. Aró sáte sáte tarár torfóttun hoitó saádde fura duniyaire hás gorí enar zin Bormar loi ene business gorédde dec ókkol asé, faredde business bon goríbolla bóli hoóne, Bormar loi honó business taallukat no rakíbolla bóli hoóne, European Unionor torfóttun aros goijjé de héndilla yó dahá zar. Baradar bái, enar sáte sáte hás gorí enar ASEAN decor héndilla zimmadar torfóttun hás gorí enar héndilla tará gotá hailla uggúa zibá meeting boiccé de asé, íbar mazé hás gorí enar héndilla New Zealandor torfóttun héndilla Bormar mazé modot goríbolla bóli hoóne héndilla tará elan goijjé de inor fúañti fúañti. Ar Bormar mazé kudurotir musibot híinor manúic ókkol duk fadde héndilla honó habar 35 lak foijjonto manúic, aró héndilla manúic ókkol maramari soliyé né héndilla manúic ókkol gór sára bana félaiyé de híinore, ar Bormar bútore IDP hísafe gorí táikke de híinore, ar Bormar Arkanor bútore héndilla IDP hísafe gorí bani ana táikke de Rohingya híinore joldittú joldi modot goríbo bóli hoóne European Unionot hás gorí ene héndilla honó habar New Zealandor torfóttun elan goijjé, ar European Unionor torfóttun héndilla joldittú joldi Bormar bútore sai enar modot goríbolla bóli hoóne tará elan ókkol gorédde héndilla yó dahá zar. Baradar bái, hás gorí enar ehónor thaimor mazé Bormar bútore zin kudurotir musibot óiye manúic ókkol duk fadde asé, itará mani kudurotir musibot óiye duk fadde, ar hodún maramari diyé zin duk far, dunú zon ek sim ek dhoilla gorí duk far kiyólla. No Bormar military ye kulle kulle héndilla WFP ttu hána der, tar baade UN or torfóttu hána der, aró oinno oinno dec ókkole hána der, de híin ódde de taráre modot no goré, tará malin stop goré na, kelangor mazé héndilla jañsor uore rakí der, to foroborti manúic ókkol háile no fare, manúic ókkol beci duk fadde héndilla yó dahá zar. Ar Arkanor bútore ehónor thaimor mazé hás gorí enar Mog bagir torfóttun héndilla din bodin ehónor thaimor mazé héndilla musolmanor group baner, ar kessú dalalor group baner, ar kessú militia loi zai dim bóli héndilla baner, ar kessú modotgar group baner, ar kessú ókkol zulum goríbolla héndilla group ókkol banai sódde. Bormar bútore héndilla group, Arkanor bútore héndilla group ókkol bani anar, lastor mazé ehónor thaimor mazé Rohingya maa boin ókkol asé, inore ódde ódor biyot zulum háibolla bóli hoóne, ar ódor biyot zulum goríbolla bóli hoóne, tarár torfóttun héndilla Mog bagir torfóttu dil dhoilla bodhoilla politic gorí anar group ókkol, team ókkol banat asé. Ehónor thaimot ódde de aijja hailiyar bútore héndilla group ókkol bani ana manúic ókkol ódde Bangladecor kule foóñsai dibolla bóli ana tarár torfóttun kucíc gorédde, héndilla yó dahá zar Mog bagir torfóttun. Baradar bái, ena ze ar hóbor óilde dur, onora faredde video ba beci beci share goríba, taki ar uggúa báiyor hásá denda gorí anar, ar báiyainde toda lage háile Arsa News TV mazé subscribe goríba. Rohingya zindabad, Rohingya zindabad, Arkan Salvation Army zindabad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.